di me la patarina. Io di me finisano. Ovo da mi je. Dobro. Evo da vitate me. Ajde. Ma ćete vitate neka mi je tade. Da će da vitate. Lele, burja. Tetka cica. Ćao, tetka cica. Ćao, tetka cica. Udi me kod nova patata. Ajde da igramo list kao noje. Hvala za cicu. Hvala, čao. Čao. Vidite koliko sveće. Dosta snimam. Ja budu da biram sve. Čekajte, patiki. Ovoj patiki. Moram da odam. Otkući. Čekaj me. Odima da im se pridružime. Ama nemoj da me mavaš ako mudriš skar. Nemoj ako mudriš skar. Nemoj! Nemoj da mavaš. Nemoj nikoj, nema ni bibi nikoj. Daj da vi kažem dobar plan. Da bika me tamo za šumata. Sakate, kiš ima povaće sneg, ajde. Oj, imalo stvarno. Че не види? Айде! Сверно не пушите на куча. Айде, викай го, деда! Ja vlagam, dedo! Pijesko. Evo, moj morko dolje. Ajde. Ima nekoj? Dobro, turnija vraza. Turnija skrša. Ajde, vlaga. O, ako štala, kako... Šudat me po pretkudnate epizod. Доколкуго немате погледнато каналот на Макада Гейминг Маса, обовезно погледнате го, имате линк во дескрипцијот на овој канал. Значи тој на YouTube, како што гледате, е редовен. Праќа често видеа. Еве како што гледате пред една негова и доста му се интересни. Па, ја, не забравајте да му subscribe. Таратат, тантаратат. И дорофте во Макрекей. Te gledamo na redne, čao, ospisa. Yeah.
Баба. Ако не ја оставиш ова, не, не тука. Не, не, не. Варко. Билето. Не ми дава, баба, баба. Ја, ја. Шта? Че да ме фокусира? Весете. Баба, викај чуче, викај им чуче. А за мене? Ајде бе, троллинг пипл, ајде. Троллинг пипл, ајде. Зашо е тоа бе? А бе, троллинг пипл. Ајде. Дови, да видиме шо ми кажа баба. Шо ти рекла? Кога е кава? Е, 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 е. Добро. Ама јас вистина паѓам. Па вистина, се е вистина. Нема лага. Има глиука. Станувај, ајде. Имам нешто. Немаш ништо. Добро. Ајде да родим оке баба. Сте ми, земи, земи. Марко, Марко. Ајде. Анцак, шта е анцак? Е, па сакаме да го тепаме. Ето видат на камерите, какво ми каза. Хайде, търче! Ама той е крив, търче той. А имаше цел пакет от своите дена. I choke